Our famous verse, John 3:16. Buri eu sudan God togi verufan, a fauro nuraraben Jesus Christ. Buri deiten arabas medisid mirigui, resaput mwenira, ngerupafakon eri e maru esemuch. Praise the Lord. Mariti God. Prove your thoughts. Ewi rabeges in Christ mi boergekits. Ewin. Ukukuren God ububets metogekits. Oruan. Ukukun an obut tibis. And Sarwan Foss, chapter 6, verses 16 and 19. Praiti girigit sa kivet thoughts ko to be oput, kisakut tibis ko to be oput. Yebe tapasa, verse 16, Ravior fisu fafur, ewe sawon miraparapa, auput, esapfakun tibegiri. Ewin, warabarap tekia, kapas chefara, bavi nero arabas esapor ar tipis. Eu neruk mi ekieta vervingai. Betse mi witir siageri esapun. Even John Poirata mi chuk apasa kapas chefara